Continuando cu otro informe, e discusion riba e transferencianan bancario for di abogado Hendrik Croes pa su yiu Evelyn Wever Croes keto bay ta keda un discusion politico. E partido mas grandi den parlamento ta insisti cu politicamente y eticamente e lider di mep ta den un problema serio. Tur kos ta drei rond di un kompania ku ta pertenesé na abogado Hendrik Croes, pero di kual su yu muhé Evelyn Wever Croes tin outoridat kompleto den e kompania. Partido avp ta denunsiando ku na ningun momento e parlamentario a informá ku e tin partisipashon den kualkier otro kompania i ku e ta risibí plaka for e kompanianan aki tampoko. Dus nos mester mira bisa ku ta un konstrukshon no usual. Nos sa semper VBA ta un konstrukshon ku ta wòrdu usá pa familiebedrijven, dus negoshonan familiar. Dus nos ta mira ku e fiesta di famia ta sigui, pero di un forma den e kaso aki ku yun hende lo no por mira fásilmente kon esaki ta hinká den otro, pasobra ku ora bai buska na den e kaso aki e Kamer di Koophandel bo no ta bai haya nòmber di e lider. I nos por a skucha den un grabashon ku mi a presentá siman pasá, kaminda ku e ta deklará enfátikamente ku e no tin otro entrada ku no ta su entrada di parlamento. I awe nos ta mira ku esaki no ta korekto. Un biaha mas nos ta mira kon e ta trose bèrdat, e ta bisa ku e tin ku sali dilanti pa defendé su integridat, dia ku mi a kuestion'é si e por tin otro entrada, e ta sali bisa enfátikamente, Balonsteek ta kolga na mi saya, ami no tin yun otro entrada ku no ta mi entrada di parlamento. Segun e parlamentario di avp, e sumanan di plaka ku a pasa di un kuenta pa otro no ta sumanan chikito, tambe e hecho ku ta pas'é via tata i via kasá tambe ta habri kaminda pa sospecho. Loke ta hala hopi atencion, nos ta mira cu e cuenta aki no ta cuestion di paga un recibo di awa di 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 shen florin of un recibo di coriente di tres shen florin, ta sumanan grandi so ta move riba e cuenta aki. Nos ta mira cu bedum, cincuenta, 90 mil florin ta cay riba e cuenta, den un par di dia dies mil ta bay aki, binti mil ta bay aki, 30 mil ta worde lanta cash. Mi ta spera cu e e e e tur e detayesnan aki ta worde yena, pasobra nos sa cu por ehempel, Bo bende, bo a bende un set di sala me di di tres 3000 florin. Ora bo bai banco pa deposita esaki riba bo cuenta, bo tin cu bai yena un cantidad di papel. Aki nos ta mira 30,000 florin ta lanta bai, anto mi ta spera cu e documentonan concerni tambe ta wordo yena. Pasobra manera mi a bisa, nos por a mira e 90,000 ey wordo gespat na 10,000, 20,000, 30,000 y despues di un rato, un par di siman, 64,000 florin ta bin aden. Despues 30,000 florin ta bin aden. Ke men plakanan grandi den un periodo masha korto di tres luna ku nos por a mira den e publikashonnan aki, riba di 300,000 florin a a keiru i wòrdu manehá pa e lider di mep. Nos ta kere ku esaki no solamente tin un disgusto den pueblo, pero e tin un disgusto tambe den su partido. Fraccion di avp a lansa preguntanan caba na presidente di Parlamento y ta spera di por haña contesta of pa yama un reunion publico pa atende e asunto aki di entradanan extra cu parlamentarionan ta goza di dje banda di nan trabou completo como parlamentario. Nos por a mira cu djabièrnè cu el a yega Aruba, cu el a invita tur hende pa bin busk'el ayanan na aeropuerto. Nos por a tuma nota cu ningun miembro di Parlamento di mep tabata presente, dus akinan mi ta kere internamente nan tambe ta cuestionando nan lider Di kon ta posibel ke tin tanto sèn asina ta moviendo di un kuenta pa otro? Nos por, si nos wak e e kuentanan ku a lo manehá den tres luna, nos ta papiando di por lo ménos un kuatro aña di salario di parlamentario el a drei un rato asina aki den tres luna riba un kuenta den banda. Dus mi ta kere e tin ku mi duna kuenta for di aki banda. Ami mes a hasi tres pregunta na na presidente di parlamento, pasobra segun nos lei di politieke ambtsdrager den artíkulo sinku, Bo tin ku deklará bo neveninkomstennan, loke bo ta haya banda di bo salario di parlamentario. Dus nos kier wak si e persona aki a hasi tal i si e no hasi tal mi ta kere lo mester sigui riba otro preguntanan i mas reunionnan pa nos sa di unda e plaka aki ta bin pasobra e kos aki ta krea un deskonfiansa den pueblo pasobra un pueblo ta puntra su mes kiko un parlamentario ta hasi ku un kuenta den banda ku tantu plaka asina riba dje. E fraccion di avp ta puntra su mes di cua compania por ta ricibiendo tanto placa asina, si ta via oficina di abogado of via otro companianan cu ta huur edificio cu gobierno. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. E fraccion di PDR ainda a mantene un silencio riba e asunto aki di nijverheid arbeid y ricibi placa den banda di otro companianan. Te cu awor ta e fraccion di avp so ta cuestionando e forma di proceder aki pa evita cu ta promove dos nivel di parlamentario, esunnan cu un salario normal. pa representa pueblo y un grupo di parlamentarionan miyonario.